In thlirtu u le nau nan zaten nan kut nem ka lo kai. Minung i pek thei lomi Pathian hnen ihsi a rami lungawinak, hnangamnak le daihnak thar na pumpak le innsungsang ah thleng hram seh. Tuiṭum ah Pathian thu tawite lo hlawm ka duhmi cu lungawinak taktak neih na duh maw ti hi si. Leilung tlun ah hin minung in kan ruah, kan tuahmi le kan hawlmi pawl hi kan zoh rero a si len, cumi pawl kan ngah, kan nei, kan thleng a si le cumi pawl in lungawinak in pek ding le hnangamnak in pek ding hi kan ruahsanmi si. Hi mi pakhat Clarence Edwards timi hi lungawinak taktak khui ah ha um tiin lungawinak hawl i tawivak le cangvai a si. Cumi in a netnak ah a hmuhsuahmi cu hiti in a si. Lungawinak hi a pakhatnak ah Pathian ziang i siar lonak, Pathian zum lonak ah a um lo ti hi a hmuhsuahmi si. Leilung tlun ah hin Pathian um lo titu hi an tam zet. Tui kan san ah phei tla hi cun Pathian i sersiammi ni le thla le arsi le mangbangza a kutsuak pawl kan hmu cing hin leilung tlun ah Pathian a um lo ti a ṭang fetfettu le an thinlung le an khuaruahnak ihsin Pathian a um lo rori ti i ṭan a khawhtu tampi an um. Kan Laimi lak hmanh ah hrekkhat theihmi ka nei phahphah. Cumi lak ihsin leilung tlun theih tham i Pathian um lo ti a ṭang ṭekṭektu mi pakhat cu Voltaire hi si. Anin a thih zawngte ah le a caan neta lam i a simmi cu Pathian um lo ti rori i rak nung a si ko nain a netnak ah suak lo ning la ka va duh so tiah a ti. Pathian zum lonak, Pathian theih lonak in nunnak ah lungawinak taktak mi a pe lo ti hi pakhatnak ah ka sim duh. A pahnihnak ah nomawknak asilole nomcennak khalah hin lungawinak taktak um lo. Lord Byron timi pa hi mi neinung, mi lian zet a si. A mit i a hmuhmi le a hna i a theihmi pawl tuah duh vivo, cumi hmang i lungawinak ngah tummi si. Sihmanhsehla a caan neta lam ah a ṭongsuahmi cu pangang, thingnget le riahsiat thinnatnak pawl hi keimai ta maw an rak si thluh tiah a ti. Nomcennak asilolen nomnak khal hin minung kan nunnak ah nomnak taktak hi, lungawinak taktak hi in rak pe lo. A pathumnak ah a sim lehmi cu sumpai ah a um lo. I leilung tlun theih tham i milian pakhat a simi cu Jay Gould hi si. Amah hi American billionaire si. Sumpai hman cawk lo, ti cawk lo a nei i a lei, a ka, a dang i a duhmi pohpoh ei le in thei, ni le puan khal duh tawk i thleng, sum le pai ah zianghman buainak harsatnak nei lo a si. Sihmanhsehla anin a simmi cu leilung tlun ah hin mi vanduai bik ka si ka zum a ti. Mi tampi cun sum le pai tampi kan neih le hnaṭuan ṭha kan nei i kan duhduh kan ei kan in i kan mitcakmi pawl kan neih thluh thei ah hin cun cumi pawl ruangah lungawi diremnak nei dingah kan ruat ṭheu. Leilung tlun minung tam bik khal in cumi cu an hawlmi si. Nunnak caan khopkhop tla in hrekkhat cun sum le pai an hawl. Sihmanhsehla sum le pai an kut sungah a um, duhtawk hman ding an nei. Sihmanhsehla cumi pawl in lungawinak, diremnak taktak a pe lo. An nun sung i tihalnak hi cui an neihmi sum le pai pawl in lole an neihmi, an tuahmi thil pawl, an ei inmi pawl khal in an nun i tihalnak a silkhat thei cuang lo. A palinak ah a simsalmi cu sinak dinhmun le hminṭhatnak a si. Dinhmun tla hi kan buai thei nasa, kawhhran ah siseh, pawlkom ah siseh, dinhmun le covo ṭha ṭha neih le mi theihmi si tla hi kan duh thluh. Minung pohpoh in duh lo kan um lo. Sihmanhsehla Lord Beacon timi hi anih hi dinhmun sang le mithiam zet pakhat a si i a hnaṭuannak thu thawi pehpar aw khal in anih hi mi ṭihzah le upatmi a si. Sihmanhsehla a ṭongsuahmi cu no lai i thil tisual, cui si in pitlin caan i a rahsuah khawmtu, tar hnu lam tiang i riahsiatnak le lungkuainak an timi hi keimah i covo a si a ti. Voi tampi cu mi hminthang taktak, mi lar taktak le dinhmun ṭha taktak kan dawtmi pawl khi thu Thungaithlak hi an nun von pawlkom le von siar ah hin cun an nunnak ah lungawinak taktak hi an rak nei cuang lo. A netabiknak ah sim ka duhmi cu raldonak ih hminthannak le hminṭhatnak, leilung tlun theihtham ih raldonak lakah milar le mi hminthang pawl cu Napoleon siseh, cuihsin Alexander the Great hi si. A movie a rak zoh dahtu tla kan um a si ah hin cun maktarai si a ral a ṭha ih, cu lawng hman si loin leilung tlun ram pumpi tluk hi a ron nei, India ram tiang hi a ron uk thluh ih mak tak si. Asinain anih na ti vemi cu amai san ah cutlukin leilung pumpi uk zik khawp ih raldo thiam le hminthang a si. Hiti in a ṭong suak, leilung pumpi ah raldo ding a neih nawn lo ruangah a ihkhun par ah a bok ih a ṭap ih a ṭong suahmi cu a poi tuk aw, raldo ding a um nawn lo a ti. Raldo thiam mi hminthang pacang ṭha khal a nunnak ah cun lungawinak diremnak taktak a um cuang lo. Sihmanhsehla lungawinak diremnak taktak cu khuitawk ah um ti si len, dungthluntu pawl hnenah kan Bawipa in John bung 16 cang 22nak ah amai thuhla a simnak ah hitiin a sim ih, "Nannih tla nan si ve ding, atu ahcun nan riah a sia, ziangahtile a thihnak ding thu pawl a sim ruang a si. Sikhalsehla ka lo hmu sal ding ih nan thinlung cu lungawinak in a khat ding. Cuih lungawinak cu zohman in an lo dong thei nawn lo ding," tiah a ti. Lungawinak taktak hi leilung tlun ih kan hmuh theimi le kan co theimi thil ah a um lo. A sersiamtu, ziangkim neitu Pathian nung thawi pehzom awknak, ṭongkam dang in kan rel a si len, kan Bawipa Jesuh Khrih thawi ton awknak le kan Bawipa Jesuh Khrih neih ih amah thawi pawlkom awknak lawnglawng ah hin lungawinak le diremnak taktak a um. Cumi cu kan Bawipa ih ṭongkam vekin nan thinlung cu lungawinak in a khat ding. Leilung tlun farahnak lak khalah kan Bawipa Jesuh Khrih rundamnak co ngai amah theifiang taktaktu cu leilung tlun buainak harsatnak ziangvek khal ih siatsuah thei lomi lungawinak taktak hi thinlung ah kan nei. Duhdawtmi unau, lungawinak taktak co na duh maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih a um. Culen a sim betmi cu cuih lungawinak cu zohman in an lo long thei lo ding. Leilung tlun ih kan neihmi zate hi a langte thil hlir an si. Pakhat hman siat thei lo min um lo. Tuihsun ih kan ta kan timi khal hi neta ah mi ta an si thei. Tuihsun ih kan duh zetmi khal hi kum ziangmaw ti zat ahcun an det ah auh lo ni mei. Sihmanhsehla cuai thei lo ziangtik lai caan khalah a nung deuhdeuh, a thar deuhdeuh, a thuk deuhdeuh, a thlum deuhdeuh, a ṭha deuhdeuh mi ziangtik hman ih lungawinak kang dah lo kan neih theinak lamzin um sun cu kan Bawipa Jesuh Khrih ih in pekmi lungawinak, Pathian hnen ihsi kan comi lungawinak a si. Curuangah lungawinak taktak, diremnak taktak na nunnak ah neih na duh si le, Jesuh Khrih hnenah tlan lo ri aw. Jesuh Khrih zum aw, na nunnak ah cohlang aw. Na nunnak ih harsatnak hmuahhmuah hnakin Jesuh Khrih ih a lo pekmi lungawinak in na nunnak ah diremnak, aipuannak a lo pe ding a si. Na nunnak ih na hawl reromi thil pawl khan lungawinak taktak a lo pe thei lo. Lungawinak taktak cu Jesuh Khrih lawngah a um a si. Jesuh Khrih na lo duh lo. Jesuh Khrih zum aw. Jesuh Khrih hnenah tlan lut aw. Cutin lungawinak na co ding. A netabiknak ah Tirhthlah bung 3 kan zoh a si len, Peter le Johan in gate sangka kiangah kutdawhmi pa zeng a si ih taksa cang thei lo a si. Sihmanhsehla kan neihsun Nazareth Jesuh min tho aw an ti tikah Jesuh Khrih min a tho ṭungṭo ih cutin damnak a ngah ih a lungawi tuk ih a zuang a khir ih biakinn sungah Pathian a thangṭhat. Khai lungawinak kha zianghman ih pek thei lo, Pathian hnen ihsi a rami lungawinak a si. Cuvekin Jesuh Khrih thawn pehzom awknak nung nei in Jesuh Khrih na nunnak taktak ah a lo uktu a si ahhin cun leilung tlun ah mi lungawi bik, mi diriam bik na si ding. Pathian in na nunnak ah a thar in thlaw lo suah sehla, lungawinak taktak a simi Jesuh Khrih thawn pehzom awknak nan neih theinak dingah Pathian in a ngaitu zate thluasuahnak lo pe hram seh. Lungawi.